den sidste tullon her. Ni måste ansikt öga bär. Är du läst en öga det? Miss Phipps inte vad se. Det är en poäng med tyda. Mista miks lahku siit. Järele sul hyda. Yksintä jätsit min. Tunnen vel su kuumust, kuit avattut aknaist. Min lykkasit välja, ning sulgesit riivit sees. Se piinat min vel, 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 se piinat min vel. Hyvästi nyt jää mun neid, mutlematta loot mä jäin. Tean et iäl yhtä meil, ei suudaks leida me. Valetada võiks ju veel, kaua teine teisele. Puutumatult lahko tee, las viib kuid piin on see. Tean et võin vaid püüda, mõista miks lahkusid. Järele sul hüüda, üksinda jätsid mind. Tunnen veel su kuumust, kuid avatud akna eest. Mind lükkasid välja ning sulgesid riivid sees. See piinab mind veel, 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 see piinab mind veel. Siin ja praegu.